Setiap pangusada tradisional memiliki ciri dan cara tersendiri dalam menyembuhkan pasiennya. Begitu juga halnya dengan Jero Mangku Mayun Marina yang hanya menggunakan kekereb sebagai media pengobatan. Setelah mawinten, ia mendapat pawisik dari Ida Sesuhunan agar menggunakan kekereb dalam mengobati pasien seperti yang sudah dilakukan oleh almarhum kakek dan ayahnya. Hanya saja, pengobatan menggunakan kekereb hanya boleh dilakukan pada kepala pasien. Kekereb pantang digunakan pada bagian tubuh di bawah kepala. Pasien yang sakit karena ilmu hitam akan merespon dengan berteriak-teriak ketika kepala ditutup dengan kekereb. Pasien akan merasakan panas yang luar biasa jika dalam tubuhnya terdapat energi negatif. Jangan duduk, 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 ya. Jero Mangku Mayun menerangkan, jika rasa panas yang dirasakan pasien berasal dari wujud beliau sebagai api. Akan tetapi, jika tak ada energi negatif dalam tubuh pasien, maka pasien tidak akan merasakan panas. Mengenai masalah pengobatan dengan pakai kekereb, itu pun saya dapat pawisik dari beliau. Harus tiang pakai kekereb. Dari dulu soalnya, karena dari bapak juga pakai kekereb, kakek saya juga pakai kekereb. Nah, tiang dapatlah pawisik, suruh mengikutin jejak leluhur pakai kekereb. Tapi kekereb pun itu pun taruh di kepala aja, nggak boleh turun, gitu loh. Kalau memang benar-benar ada aura negatif, aura yang nggak benar, begitulah teriak-teriak. Nggak kuat dia dengan panas. Beliau tuh nak meraga api, seperti beliau tuh nak bawa api. Karena di sini ada api, itu panas dia ditarik. Nah, pasien pun banyak bilang bahwa berat, berat dan panas. Kalau berat, beliau tuh sudah diam di kepala si pasien. Kalau bahasa Indonesianya, kata beliau tuh sudah bekerja. Rencang-rencang beliau sudah bekerja panas. Nah, di sanalah mengeluar dia nggak kuat. Sakitlah ya nggak kuat. Teriak-teriak dia, mengaku dia gitu loh. Karena satu, pengobatan saya yang pengobatan Jero Mangku Mayun Taksu Dalam itu pun cukup pakai kekereb, nggak perlu saya cubit, nggak perlu saya celak, gitu loh. Di sanalah taksunya beliau. Karena sebelum bapak meninggal, dia sempat berpesan, sing perlu kema mai ngalih tukang tuntun, cukup sama leluhur, sama beliau aja, gitu loh. Itu perjalanan hidup saya, kenapa saya pengobatannya menjalankan pakai kekereb, karena itu dari beliau yang mengasih tahu tiang, harus tiang menjalankan pakai kekereb. Nanti kalau beliau tuh memang ada sakit, itu seperti yang video-video saya itu, dia nggak kuat, dia kebakar semua, panas. Kalau orang nggak ada sakit digituin nggak apa-apa, adem gitu. Makanya kalau orang sakit kepala, sakit awalnya pertama kaki panas, lari ke kepala, sakit perut, itu saya pakai kekereb. Nah, dari sana kekereb itu akan mengeluarkan aura panas, aura panas, ditarik. Nanti kalau beliau nggak kuat, pasti pasien akan gini. Itu bukan sifat sakitnya yang di dalam tubuhnya akan nggak kuat, dia merasakan kepanasan, gitu loh. Nah, itulah seperti pengobatan tiang Jero Mangku Mayun Marina Taksu Dalam, dan cobaan tiang juga banyak, godaan tiang juga banyak, gitu loh. Selain sebagai pangusada tradisional, Jero Mangku Mayun juga sering ngayah dalam pencalonarangan di berbagai lokasi. Dalam ritual sakral itu, Jero Mangku Mayun sangat pantang menggunakan gegemet untuk dirinya maupun untuk watangan. Sebab ia lebih yakin kepada sesuhunan yang akan melindunginya dalam ritual tersebut. Sebelum ngayah pencalonarangan, Jero Mangku Mayun akan nunas taksu kepada Ida Sesuhunan, taksu dalem dan matur piuning kepada leluhur. Kemudian menyiapkan watangan yang biasanya diambil dari pasien yang mau ngayah. Nah, seperti pengalaman saya sebagai pengayah ring pencalonarangan. Nah, banyak itu cobaan juga banyak, godaan juga banyak, gitu loh. Satu, kita tuh calonarang tuh sudah dibilang sakral ya sakral. Kita tuh mengundang, otomatis orang itu datang, datang untuk mungkin mencoba kita atau mencoba watangan kita dicoba. Kalau memang betul-betul beliau tuh ngadeg atau menyarengin kita, pasti semua akan aman, gitu loh. Yang penting satu, jangan kita membuat kelebihan. Jangan mengurangin itu loh. Melebihin itu gimana? Misalnya watangnya sekian, ada lima, disuruh anak buah tuh kasih bekal biar dia, itu nggak perlu sebenarnya, nggak usah pakai gitu-gituan. Cukup nunas taksu dengan beliau aja. Itu. Mengurangin, tidak boleh juga melanggar apa yang kita nunas dari beliau, nggak boleh melanggar. Ikutin arahnya beliau. Makanya semua saya nyalonarang di mana, saya nyalonarang, itu pun pasien saya pakai. Semua pasien. Tiang pun juga dibilang calonarang, ya saya paling senang. Kalau saya memang dibilang bodoh, ya saya memang bodoh orangnya, gitu loh. Tapi saya tetap ajak beliau, saya junjung namanya beliau, gitu loh. Makanya semua dulu pernah saya nyalonarang, watangannya dia pakai gegemat atau bebuntilan, tiang keluarin, tiang lepasin, tiang kosongin dia, biar beliau Ida Sesuunan Dalem ngadeg ring raganipun. Nah, seperti itulah ya, dengan cobaan, cobaan memang banyak. Satu, orang-orang sakti sudah mau mencoba, benar nggak seperti ini, benar nggak seperti ini. Tiang juga memang tiang banyak orang sudah mau mencoba tiang, berani menampilkan diri di media sosial, berarti sudah berani dicoba sama orang-orang. Itu loh. Banyak juga iri dengan pengobatan, banyak dengan sentimen dengan pengobatan, gitu loh. Makanya kalau tiang tuh sudah berani menampilkan diri tiang di media sosial, tiang udah siap dicoba sama orang, udah siap. Tapi astungkara lah mangda Ida Sesuunan tiang, né sesuunan tiang mangda nyaga urip tiang, nunas mangda amal urip tiang. Karena tiang menjalankan pengobatan seperti itu dengan kekerap aja. Kalau di pengayah pencalonan yang tiang siapkan dulu, satu, lah, 2 hari lagi mau menyalonarang, titiang nunas taksu ring Ida Sesuunan Dalem. Pertama, ring leluhur dumun ngatur piuning, nunas ica mangda nyarengin leluhur tiang sareng sami. Kedua, titiang sesuunan ring dalem, di kayangan, tetap tiang ngatur piuning mapejatian. Ketiga, baru di gedong, jangkep tiang sami, tiang ngatur piuning, tiang pacang ngayah pencalonarangan ring désa dija. Mangda ledang sesuunan tiang sareng sami, sesuunan tiang ring Ratu Madé Kayang Sakti, ping kalih Ratu Ayu Manik Calonarang, mangda prasida nyarengin niki pengayah pencalonarangan tiang nunas taksu pada upakara, mangda selamat damuh sami nak kénten tiang matur. Nah, kedua, masalah tiang bilang itu, nah, ini yang kalau tiang pun pakai watangan biasanya tuh pasien tiang sendiri yang ngatur ayah. Gitu loh. Nah, di sanalah titiang betul-betul percaya dengan leluhur, percaya dengan beliau. Gitu loh. Maka tiang nggak perlu lagi sana sini, nggak perlu tukang dukun, nggak perlu dia. Tiang pasrah udah. Gitu loh. Karena tiang tulus ikhlas ngayah pencalonarangan.